Вӗсем хамӑрӑн авалхи несӗлсем пурӑннӑ сӑваплӑ вырӑнсем тӑрӑх ҫӳреҫҫӗ. Ҫамрӑк ӑрӑва чӗлхепе культура пуянлӑхне упрама вӗрентеҫҫӗ. Шупашкарта пархатарлӑ тӗллевпе йӗркеленнӗ чун ҫӳрев хастарӗсем хальхинче сӑвар-пӑлхар халӑхӗ пурӑннӑ вырӑнсемпе паллаштарчӗҫ. Аслӑ Атӑл хӗрринчи ҫак вырӑна авалхи сӑвар халӑхӗ саккӑрмӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче Кавказри Биля-Сувар хулинчен куҫса килнӗ. Сӑлтавӗ – ислам тӗнне йышӑнас теменни. Кунта та пусмӑр пуҫлансан пӗр йышши ҫӗнӗ тӗнпе пурӑнма тытӑннӑ. Парӑнманнисем вара ҫав ӗмӗртех 100 ҫухрӑма яхӑн кӑнтӑр-хӗвелтухӑҫ еннелле куҫса сӑварсен хулине йӗркеленӗ. Кунта халӗ пин ытла ҫул каяллахи хулаш пулнине ҫак хӳтӗлев тамписем ӗнентереҫҫӗ. Ҫӗр айӗнчен те сахал мар пуянлӑх тупнӑ. Тӗпчевҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх ҫак вырӑнта хальхи чӑвашсен ун чухнехи сӑвар халӑхӗн 10 пинлӗ ҫарӗ тӑнӑ. 1990-мӗш ҫулсенче хулашӑн хӗвелтухӑҫ енче чунҫӳрев ушкӑнӗ несӗлсене асӑнса ҫак юпасене лартнӑ. Каярахпа чул та вырнаҫтарнӑ. Сӑваплӑ вырӑнта пин ҫул каяллахи асатте-асаннесене асӑннипе пӗрлех авалхи чӑваш йӑлипе хушма ят илекенсем те пур. Атӑлҫи Пӑлхар хули вырӑнӗнче вара Ылтӑн Урта вӑхӑтӗнчи пурлӑха упраса хӑварассипе нумай ӗҫ тунӑ. 12-мӗш ӗмӗрте тӗппипех ҫунтарса янӑ хулара халӗ 14-мӗш ӗмӗрте тунӑ ҫурт пайӗсем кӑна юлнӑ. Уйрӑмах мунча вырӑнӗпе кӗлӗ ҫурчӗсем тата чӑвашла кӑна вуланакан вилтӑпри чулӗсем пысӑк пӗлтерӗшлӗ, килсе куракана тӳрех тыткӑнлаҫҫӗ. Кунта, паллах, чӑваш чӗлхи патшалӑх чӗлхи пулнӑ, кунта ним иккӗленмелле те ҫук. Пӗтӗм тӗнче шайӗнче кунта чӑваш чӗлхи янранӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Пӗтӗм тӗнче ӑнланакан, пӗлекен, вӑл вӑхӑтри тӗнче ӗнтӗ калӑпӑр, ӑнланакан, пӗлекен чӗлхе пулнӑ вӑл пирӗн. Анчах та кунта халӗ авалхи чӑваш халӑхӗ пирки туристсене пӗр ним те каламаҫҫӗ. Ҫапах та пирӗн ӑна манмалла мар. Паянхи чӑвашсем тӗппипех аркатнӑ хуласенчен тарса ӗлкӗрнӗ сапаланчӑк халӑх ывӑл-хӗрӗ пулнине яланах асра тытмалла. Вӑрмансенче тӗпленсе чӑваш халӑхне ҫӗнӗрен аталантарма пултарнӑ вӗсем. Пӑлхарти мӑн-мӑн асаттесем пурӑннӑ Атӑл ҫыранӗ хӗрринче Дмитрий Мадуров скульптор чул юпа лартма хӑю ҫитернӗ. Хальлӗхе ӑна никам та тӗкӗнмен. Чунҫӳревҫӗсем ҫывӑхри Пӳлерте лартнӑ юпа та вырӑнтах ларать. Ну, унсӑр пуҫне эпир ӗнтӗ чунҫӳревҫӗсем юпасем лартнӑ Муром хулашӗнче те, Элшел хулинче те, Силпи ялӗнче те, Туҫи Алтайра та, Дагестанра икӗ юпа лартнӑ, Азербайджанра Иранпа Азербайджан чиккинче Биля-Сувар хула варринче лартнӑ, Тобольскра чӑваш сӑрчӗ ҫинче лартнӑ, Фанагоринче палӑк лартнӑ, Казахстанра Кубрат хан ҫуралнӑ вырӑнта лартнӑ. Эп шутлап ҫакӑн пек паллӑсем лартни вӑл эпир килсе кайни лайӑх, анчах та асӑнмалӑх хӑвармалла, ҫынсене кайран каласа пама. Вӑл пире хамӑрӑн аваллӑх аваллӑхпа паянхи пурнӑҫа пӗрлештерсе тӑракан паллӑсем вӗсем. Чунҫӳревҫӗсем Тутарстан ҫӗрӗ ҫинче чух Петӗр Хусанкайӑн тӑван ялӗнче, Сиктермере те пулчӗҫ. Поэт ячӗпе хисепленекен музейпа паллашрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин.